មកភាពសូមចម្រើនពរដល់ញោមប្រុសស្រីគ្រប់គ្នាដែលពងចូលរួមមើលនៅក្នុងពេលនេះនៅក្នុងពេលល្ងាចនេះអាត្មាចង់និយាយអំពីរឿងវិបលាសធម៌ប្រហែលជា2យ៉ាងទី1គេហៅថាធម្មវិបលាសទី2សញ្ញាវិបលាសឥឡូវអាត្មាបញ្យលពាក្យថាវិបលាសហ្នឹងសិនគំតននិយាយពាក្យថាសញ្ញាហើយនឹងធម៌អាពាក្យថាវិបលាសហ្នឹងប្រែថាត្រឡប់ត្រលិនបញ្ច្រាស់យើងប្រែថាបញ្ច្រាស់ក៏បានដែរវិបលាសហ្នឹងគឺបញ្ច្រាស់ត្រឡប់ប្រែប្រួលខុសពីសភាពពិតថាវិបលាសភាសាខ្មែរយើងនិយាយដែរអាពាក្យថាវិបលាសគេថាម៉េចខ្ញុំមានចិត្តវិបលាសបុគ្គលនេះមានចិត្តវិបលាសដល់ពេលអញ្ចឹងពាក្យថាវិបលាសហ្នឹងតាមភាសាហ្នឹងប្រែថាត្រឡប់ត្រលិនខុសពីសភាពពិតពីលើទៅក្រោមពីក្រោមទៅលើពីឆ្វេងទៅស្ដាំពីស្ដាំទៅឆ្វេងពីមានទៅអត់ពីអត់ទៅជាមានពីខុសពីទៅត្រូវពីត្រូវទៅខុសអានឹងហៅថាវិបលាសហើយវិបលាសហ្នឹងគឺអញ្ចឹងហើយវិបលាសនេះវាមាន2ប្រភេទបើនិយាយសរុបមកធំធំមាន2ទី1គេហៅថាធម្មវិបលាសទី2សញ្ញាវិបលាសឥឡូវអាត្មានិយាយរឿងធម្មវិបលាសហ្នឹងតិចមនុស្សដ៏ច្រើនខ្ញុំមានការសម្គាល់ខុសសម្គាល់ថាសត្វទាំងឡាយលើលោកហ្នឹងថោកទាបឬថ្លៃថ្នូរហ្នឹងតាក់ទងទៅនឹងទ្រព្យសម្បត្តិអញ្ចឹងបានជាក្នុងសង្គមនិយមសពថ្ងៃហ្នឹងគេឲ្យតែឃើញជនណាមួយដែលមានភោគសម្បត្តិច្រើនគេតែងតែបូជាគោរពរាប់អានហ្នឹងយល់ថាពួកអ្នកមានទ្រព្យអ្នកមានភោគៈច្រើនហ្នឹងគឺជាបុគ្គលប្រសើរអញ្ចឹងមកទុយមកវិញមនុស្សមានទ្រព្យក្តីមិនមានទ្រព្យក្តីអ្នកមានទ្រព្យតិចទ្រព្យច្រើនខ្ញុំមិនមែនប្រសើរព្រោះហេតុតែមានទ្រព្យឯណាព្រោះមនុស្សល្អអាក្រក់វាមិនតាក់ទៅរឿងទ្រព្យទេមនុស្សល្អអាចជាអ្នកខ្សត់ទ្រព្យក៏មានមនុស្សល្អជាអ្នកមានទ្រព្យក៏មានមនុស្សអាក្រក់ហ្នឹងជាអ្នកមានទ្រព្យច្រើនក៏មានមនុស្សអាក្រក់ជាអ្នកអត់ទ្រព្យក៏មានដែរអ្នកមានទ្រព្យច្រើនហ្នឹងទៅជាចៅក៏មានដែរមិនខ្វាយខ្ញុំគោក្តីមានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនហើយទៅជាចៅណាក៏មានអ្នកខ្សត់ទ្រព្យទៅជាបណ្ឌិតទៅជាអ្នកប្រាជ្ញទៅជាអ្នកជួយសង្គ្រោះជនតីជាសប្បុរសក៏មានឃើញទេដល់ពេលអញ្ចឹងបញ្ជាក់ឲ្យឃើញថារឿងការមានទ្រព្យនិងអត់ទ្រព្យនេះមិនមែនតាក់ទងគុណសម្បត្តិរបស់មនុស្សទេមនុស្សថ្លៃថ្នូរឬថោកទាបមិនមែននៅលើទ្រព្យទេគ្រាន់តែថាទ្រព្យសម្បត្តិនេះវាជាបច្ច័យមួយវាជាហេតុមួយមកភាកតូចក្នុងការជំរុញបុគ្គលនោះឲ្យថោកទាបឬថ្លៃថ្នូរដែរអ្នកដែលមានចិត្តចង់ជួយសង្គ្រោះជនដទៃក៏យកទ្រព្យនោះទៅចែកចំណែកគេទៅអញ្ចឹងធ្វើបុគ្គលរត់ទៅថ្លៃថ្នូរលើសមុនចំណែកមនុស្សដែលចង់បៀតបៀនជនដទៃក៏យកទ្រព្យសម្បត្តិរបស់ខ្លួនទៅបន្ថែមទៅជាកម្លាំងក្នុងការបៀតបៀនគេទៅឃើញទេអញ្ចឹងទ្រព្យសម្បត្តិនោះវាអត់ជាគ្រឿងបញ្ជាក់ថានឹងថ្លៃថ្នូរឬថោកទាបទេវាគ្រាន់តែជាចំណែកមួយរុញច្រានទៅពីក្រោយបន្ថែមទៅពីក្រោយឲ្យបុគ្គលនោះរត់ទៅថោកទាបឬរត់ទៅថ្លៃថ្នូរតែប៉ុណ្ណោះប៉ុន្តែមនុស្សដែលច្រើនខ្ញុំគិតមើលមានការសម្គាល់ខុសវិបលាសក្នុងរឿងធម៌បើទៅតាមភាពដ៏ត្រឹមត្រូវទៅតាមធម៌ដ៏ត្រឹមត្រូវដែលហៅថាធម៌ពិតណាព្រះសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងថាសត្វទាំងឡាយនឹងខ្ពងខ្ពស់ឬថោកទាបជាងគ្នាដោយធម៌3ទី1សិលទី2ចាគៈទី3ថិតិធិតិមិនមែនថិតិគឺធិតិញោមក៏មិនត្រូវស្គាល់ទេអាភាសាធិតិហ្នឹងនិយាយឲ្យខ្លីថាបញ្ញាសត្វទាំងឡាយហ្នឹងអាចថាប្រសើរខ្ពងខ្ពស់ជាងគ្នាបានណារាប់ថាប្រសើររាប់ថាខ្ពងខ្ពស់ដោយការសន្មតយ៉ាងត្រឹមត្រូវដោយធម៌3ហ្នឹងអ្នកណាដែលប្រកបដោយសិលប្រកបដោយចាគៈការលះបង់ប្រកបដោយធិតិគឺបញ្ញានេះរាប់ថាប្រសើរជាងសត្វដទៃបានការសន្មតបែបនេះជាការសន្មតត្រូវខ្ញុំប៉ុន្តែដោយអំណាចនៃធម្មវិបលាសសពថ្ងៃហ្នឹងមនុស្សគេដំកល់លំកើអ្នកមានទ្រព្យឲ្យតែណាមានទ្រព្យខ្ញុំគិតមើលដឹងតែចោមរោមដឹងតែចោមឡោមដឹងតែរុំពាត់ដឹងតែលើកដំកើទៅលើកជើងទៅជាបរិវារតសើអីចឹងទៅលើកដំកើឲ្យទៅជាអ្នកធំអ្នកមានអំណាចអានោះរាប់ថាជាធម្មវិបលាសមួយខ្ញុំដែលវាមិនត្រូវសភាពពិតទេអ្នកខ្លះទៀតសង្កល់ថាមនុស្សថ្លៃថ្នូរហ្នឹង
đại nại nơi vô xã ca miên đồng này thông chia mình tây cả hấp ở đây thì chỉ ca được đồng này đi sắm bây giờ lột xong còn miên đồng này này mình ọt đi dọc ngày này nơi không sắm máy bộ tờ cá nhóm lột xong ở tây ban trai trai chi đồng này như nè đây xa bọn khơi nơi thông mà bị bà la bỏ sát bọn miên ban trai than và xong đồng này ấy ở miên này à cả ban trai sập ngày chập bị sắm này xong là hồ đo tròn cả đóng nữa à nắng bộ này miên bị bà la nó miên bay đã có bốt ọt bay này bộ bọn ọt nó bị bà la hay ong còn ra xa bộ bị khâu nè trâu trông được bạn để giặt nè trâu trông được bạn để bắt nè bạn để bắt nô thủ đông bị khâu nè miền bàn nhà tra ơn bị khâu nè miền cao và bật đọc khát cái lệ khẳng khla bị khâu nè miền thích đầy sẵn đo nè bật thân à tích nè đo được cao vì vệ bị khâu trên nè miền sơ bị khâu đầy dầm ra được nóng thiên và giam bốt con ra xa lực đồng cao từ tam sự đầy bật cả hạt bật từ khăn nóng xa mà tệ con tay ông mình biết nói cả bàn chay anh ở nhà tại sao vậy bọc ông bàn chay thì nhưng mà miền cả bàn chay thì miền cả bàn chay ta sẽ đặt song ở lấy chơi đó nữa đặt song vì miền ta làm lại bảo kê nó số mì thì ta vẫn đầy cho đình cho cầu mà mình trầy tạ tì môi tì pì trầy tô ai bảo kê cho mốc ta làm đậm như thế tha đầm này bọc bộ có hoa chẳng mấy lộn chẳng này dạo này nữa đó tầm bền tới được không vọt tầm mối nó có miền cả bài anh trai chia cửu sâu phê sâu sẽ đam chả thì cả vọt hay miền cạch ca hay miền tầm này bỏ kê to to thế chẳng đại tặng ngon nó sẽ tay chỉ thông mạng vì bà lạc đấy nhầm mà đâu mặt ban thay thân ô bộ hai ta tầm này này hãy cùng bên thảo tiêu bộ ta tầm này này nhầm và sẵn bà nẹ tầm tôi dọc đồng này nữa nè nóng này tham bách ạ nóng này thả tầm tôi dọc đồng này nữa đầm bây thả ao việc bỏ cọt phải chia nóng cạch ca nâng đầm bây mà hai chung tụ tơ bàn score bàn đăng rồi thả tựa nâng trầm tay tựa đầm bay cầm ao khó khăn được tập chất bỏ chôn nhẹ trong đầm co đầm cá mình chỉ ấy thôi nhung và xong cái đây chôn nát có lúc miền đầm này này cả đời lục liền vào cái lục tơ bờ tây phù mía cái bàn ao đầm này mùi lục cái hai thả mà hai rót thả cờ rụ chỉ đầm này thốn mà chỉ cờ rụ thốn một trăm bờ tây là chôn nát nữa à, bờ nơi không bờ tây hôm nay dương tới cô kia đầm co đầm cá lục thả chỉ bờ cờ rụ sạt thả là hốt đó sau mê thiệt tập đây từ tham cùng sơ đắng là rừng khang nông bạn bảo tam phật tới hôm nay chôn nát lâu nữa tại lâu nữa ta chỉ bị khâu mùi thầm mà đa ăn miếng xây cái cái bị khâu được tẩy thì bà lâu trăm tay tật tua giống nhau trăm tay tật tua đam bay là xa tật chật bộ của hoa được thà đam bay và ca nơi cầm nghe ở đằng thạc luôn ai chỉ nhận tật tua ca nghe khả năng tật tua khẩu tới hôm nay khả năng bạn chỉ tì phân đó nè cầm chỉ một lúc chỉ mê chỉ thiên ấy giống đó chỉ mê chỉ ba cái giống ở đây thì bạn là một nô phụ khá ọt thì ca bờ ban đầm này nâng hơi vô thạc luôn ai và xa nhau chết tạm miên là róm mà nóng khốn chết tạm miên là róm thà chết thừa tục nóng chết tạm khốn ấy nó phù bát là hời đặc biệt những ca châu từ râu ca từ rịa tẹt ca dây sẽ đây cho mua phụ nữ miên năm nay miên sáng của bã nhưng mà dương thừa ấy không công ấy tí tuột bán này nè hai dương dương ấy thom bát na chứ bụng tôi thà lửa lục lửa kia tí tuột đại chết tạm na đại cam ban thắng chất ấy thì ban sầm đạp phụ nữ miên năm nay ở bán đấy ruột mình sôi sập này nhúng lục thà mày lục thà เพลิงปริเจียรอบทาจิเพลิงปุ่นเมียนำนายทมรอบทาจิเพลิงเมียดาเบดารอบทาจิเพลิงสตรายรอบทาจิเพลิงปู่ไว้รอบทาจิเพลิงเมียดาเบดาโลกหาตาเพลิงมีในธรรมบัญญัติจองใจทาบกุลได้จีเนะบังการยืงเมาจินจำยืงดอยตมนูเขาตรายได้นัดสลันจีเนะผู้อุปการะคนดอยยืงจานยงกาปะปอลกาบมเปียบมเปียนเตลือปุ่นโลกนะสมใบบันเต็งบันตัวรับทาจิกาหรือเลี้ยท้องอ่ะดูเพลิงยังสมัยเลิกเงือกโต้ก็ได้เอาแต่ยังลูกได้จับอ่ะเลี้ยมันตายทีเมียดาเบียดานั่งรับทาจิเพลิงกลัวจ้ารับทาจิเพลิงมวยในเตียนเมียดาเบียดารับทาจิเพลิงเชี่ยอักขีนั่งคือทาคือจิตติได้โกนแต่แต่กรุบบูชีอุปมาโดยเพลิงบูชียังอยู่บอกเปรียมเปรียมเอาแต่เก็บบ้านไอ้บูชีก็โยตัวบูชีเพลิงเมียดาเบียดาอุปมาโดยเพลิงคือจิตติบูชีบอกโกนครัวจ้าอุปมาโดยเพลิงศาสนาอุปมาโดยเพลิงนั่นก็มันเลยเติมจำนายประเดี๋ยวมันเป็นยัยตาสดาจีย์ยัยเดรุปุ่นเมียนสะเมียนทมเมียนอำนาจเมียนไอเดธมาปวงยัยนั่นนะก็รอบท่าจีเพลิงไหนบ้านเนี่ยในคางกราวมันเป็นยาเป็นยายแต่ตาปอให้ดังตากระดาติดตัวบ้านเลยสำหรับยืนธรรมดาธรรมดายังอยู่อะไรก็ได้กระดำไอติดตัวนะอดกลัวธนาเต็นนะละมอละมอมเลิกเลยเนี่ยบ้านปั้นจมูกเนี่ยเมียนสะทม
pô kê xong qua đặc luôn cái thấu mà dương bị tối đặc biệt dương từ pol kế về tranh thì chia là tập pol môi thai dương về hô hạt nhớ ai bị tối hay mà pol anh thông những việc hô hạt thì mình chạy tại bây giờ tôi đi khnết bên đây nhung anh pol anh pol anh đây chết tana đòi phê phèn phlọn tỉnh tôi đại ca phụ tôi sai thì tôi đấy để phụ tôi đi khnết còn đặc biệt dương tôi cái thống dương từ pol kế vì tôi chỉ tranh thoa môi về tranh bị môi về thảm bệnh hô hạt hạt đấy bạn tôi sao hiền bằng tiền đó thông làm thông ấy dạng gì đảm nhưng cần mượn bộ đội hai ban giống à bộ đội mà nô nó sầm qua lắm miền sang nhà vì bản lạ miền thom mà vì bản lạ sầm qua khâu tham mà nô thay thân nô để xa đầm này đúng không ạ nẹt khla patna đầm này bộ đội hai trong ban lùi cả lô cả thoa đại ca trên bì đầm này nẹt khla patna đầm này nó bộ đội trong ban một mọt là bay là bay đỏ kì ai nẹt khla tiết vô tha đầm này ca đầm ca chị ấy nó vô tập luôn ấy thay thân nô tam đồng mọi người là họ đầm miền mà cha đặt thệ môi vô tha vì ở miền ấy trời thơ ở chiêng nắng nhung vì có ở trong đằng hải mình đâu có khăn nơi trăm đồng bê đêm miền năm nay miền ấy thông đóng còn vô lạc luôn quát đôi thật bảo bây thay thay phong phố vì xe nó vì ở cầm rạch thái năng lên miền ấy trời bần thay em đấy năng chắc bàn bộ chìa bộ nẹ miền xạ thông đòi chứ đâm sao sạp kế nhung gần bữa à thma màn dây cực nế thế nè nhôm tam bình đất mơ phía chứ đơn chẳng này bộ nẹ miền xạ thông á bộ nẹ miền năm nay thông mà là những thả năm nay thông xạ thông phía chứ đơn màn sao sạp kế thì số ta hai đấy ban dòng nhung chết ta mía rom ta khôn ai ở cây từ thơ hỏi vì lo ta hỏi vì cầm pô ta hỏi chẳng đâu bây giờ mình ao pơ chấm pô đây cho nó tới đây phía trên anh đang chỉ thom mà vì bala mùi chỉ ca sầm coi không mùi chẳng từ nè kha tiết vô tha mình uống pô và xa tới ba nắng đời này đại bồ đề và phía trên nè miền bồ đề và chơi đơn cái coi chơi đơn miền non miền sai chơi đơn con trai chơi đơn bạn bộ chơi đơn hiền xe na ai chơi đơn này chẳng nè miền nhiệt chơi đơn miền sa mạc chập tràn miền nẹt sập tam ở vạn bọc luôn tràn nó sắp sắp chập lom đặc luôn ai nó vì ở ai trời thơ vì phải sao ở trầm năng ấy nhung nó không sao mai bảy nó miền mà nẹt đây còn nó chmu bồ đà nẵng chmu chmu ca sập bạ ca sập bạ nó còn miền paul pin nẹt paul còn pin nẹt nó chmu còn nó chmu là tì ca sập bạ hay cô còn còn miệng bồ đề và phải chỉ pram rồi nó sẽ là rõ chia tạo bỏ sót mỏng đây cả rộp rộp an còn bồ chia còn hai mình trăm tập bản năng ấy miền đại sọc từ miền đại sọc lại đàn ăn kẹt nằng mẹ cả thẹn nằng với tiền tiếng rộp an còn rộp mơ rộp say nẹt tiền miền đang bồ chia miền đặt hạp ở đây với bồ đề và còn chỉ đó hai còn miền paul còn pin nẹt tiền paul còn pin nẹt tiền co chỉ mê đây cục cồng muốn cục cồng bay rồi nẹt mỗi tiết cục cồng pi rồi nẹt hay quạt tặng bay nè nắng quạt rồi nơi chỉ mê kì quạt miền bồ đề vai chơi nè sọc ăn chơi quạt sầm cua thạc luôn quạt bả sa rồi nhung đo pe bả sam put bả ong tra đằng láng mình men quạt mình lư đầm nắng nghe quạt đằng ta quạt đằng thả lơ miền pre tra hai phần một toàn vô thả pre giang mấy quạt đằng thả pre nắng cứ bả sa rồi nhá ở cha nhá bả put cả làng hơi ban đầu hôm nay đi thom bả bị bả láng vô thạc luôn quạt nắng vì ở ai trâu thơ vì đo trâu hơi vì bả sa sạch bạt hơi quạt phải chạy đằng dần hỏi nữa trong dây dần bị thay thân bạt hỏi đã bây giờ quạt ở miền bằng ao chặt tay đậm bay châu từ đâu của bột châu từ đâu của thoa và son hỏi từ sắc xa ấy từ pro tịnh bạt từ tiền dâu nở vay để luôn khoa khát một bên châu thái mọi miền thì lúc đó sao mai hàng cái số bay của bột từ pro nữa của bột muôn riêng từ nó quạt thơm thơ luôn quạt nó của bột nó bắn được kia rồi tạm phần tới quạt thả của bột tôi chỉ quạt phong châu từ đó quạt xua chẳng phong mà đâu ấy thở mà đa chẳng nhóm hay phải giảm bốt của phong miền miền đấy nè phong có tháng dương mà đâu sạ tổng cái này nó sạ phong có tham oi sạ đấy cả lại nó miền cả lại từ tua sạ mà lại nè thế còn chuyện yên chuyện ngon lại trận nó lại phong là bay chiên ấy chẳng đặc biệt phải giảm bốt thả lỡ dương xong sạ mà cái lại nó rung phun nữa cái bài này bài bọn này ai nó xong sạ bàn đấy tháp bàn đó bữa tới nó bàn phần miền này cái đấy nó miền này cái đấy nó tới bây giờ bị pro pư đã sam bồ tham ấy thì ao dương tàu đó là về ông môn châu tới nhung miền tây thơi cá sạt luôn ông tranh được sạt luôn tiền sầm đai rất sầm đai pa đại hà pro con chưa đòn hỏi con chưa tầm miền cầm đất hà tu thì chẳng ná cô mình chia pre ho đấy vì sẽ đợi anh đây còn dồi chứ à pro ta rừng con miền bồ đề vai chưa đến con sắp ta lo thạc luôn ai nó phải xa bạt từ nên cả thọ mà vì bạt là bị đàm nói miền kia con đã bay bồ nẹt thì
còn là toàn vô đặc luôn ai thông này còn nơi đặt kê còn nơi râu râu chùm nói lo lo làm bậy đặc luôn quạt đó về bồ đề và chân tới những nơi dù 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 tới ban cầm nọt tới thì vô đặc luôn ai nó ai tới thử là hốt đó quạt xong quạt đặc luôn quạt bè là hòn được tiền ta ta priem nữa nữa đó về bè châu tới còn miền xong quạt tháng cuộc đặt thì bè ấy giang bậy giang bậy nhỏ đây chữ yết chữ ngon mình cho người ta bong cùng nơi tiệt phong nâng bây giờ phải dây nhôm ạ bị đàm loay lực khê lực khá đấy nè dây nhiệt tạp bàn á cả nơi lực khê lực khá nó dây nhiệt tạp bàn chạy thầm miền là rom tha khuôn ấy nó cua sạp kê khá kê của cua sạp anh nâng kê nó bị bà hai cái này anh dây nhiệt bàn á và nó bị bồ đề và chờ đơn bạc phụ chờ đơn tới đôi là tì cả sạp bạc nó còn xong ọt miền còn miền ca xong qua thạc luôn ánh khoác hạt rơi sạp nạp đi bần to bì kê nó ngọt miền đấy vô thà bị ai trơ thơ đập bay phong từ sông đài rồi thong sông đài pa ra hà phong đập bay prao quạt quạt nơi ta mía rom thà vì ở cha mấy phổ phốt còn ba phần đây giang na cũng đòi anh này có thà giang na cũng đòi anh này giang na cũng men prao hòn đòi anh này vì tây chỉ giang nhung đập bay lu sông mai khang cái và sam phốt chanh chàm rồi tiếp phong của prao thà này anh có họ kia thì ấy không khôn bao nẹt men gì prao hòn thì nẹt miền bắc đệ bắc tiên là bay ban prao hòn thì hay nẹt cũng men prao hòn này nẹt không có họ kia thì ấy đó với những bạn đăng luôn đó, của đăng pi anh ta, cha, cả phái cùng bọn sắp thọ, đăng tập pi đa cả đại minh này, thằng tôi bọn sắp này là tập bồ đề dài sâu, hỏi của ban chỉ phải hoàn mặt từ, chẳng ngờ việc sắp này khơi tha mà nô bộ khá nhổm, miền thọ mà bị bả lái vô thà thay thano vì tiệt tông được bồ đề và, ao thà miền bồ đề và chỉ đơn miền bạc phụ chỉ đơn vô thà luôn này thay thano, miền rom thà luôn anh vì phù đo trao thôi, về thà cù thôi, ba thà cù và thôi. Đó bây giờ ở xong qua thà chôn đợt tây cua sạp cua gì chân tông đạo thì nó có miền đấy nè khá tiết nhau vô ta khuôn ai nâng thay thân nâu vô ta khuôn ai và xa nâng bố hai trăm tờ vầy trong dây tham mà nó đầy miền vầy bênh cầm lo bênh cầm bóng mà về khá miền miền nha nhau khơi chôn đợt tây đại kê miền vầy chá chiêng on chiêng rụp riêng trột trôm chiêng rưu thạc mênh chiêng ấy dâng máu vô là ai nhau vì kroan chiêng vầy và xa chiêng ấy dâng tới vô thà về bà sao để xa ta với nó ắt sống qua ta cua sắp nè cào ắt sống qua ta cua sắp nè na đây viên với tay chiêng thì ắt sống qua thì sống qua ta khôn ai nó về bà sao bắt ta hỏi đem lại đi với viết tay chiêng chăng với nhau anh đang coi chia thò mà vì bà làm mùi đại mà nốt mình bên bà sao bông bông pro hai tầm ta với đi nhau bộ cô bộ khá miền với chầm ra láng bàn tay chầm ra tầm ta sát gì bà sao post bóng hôm nay tham bao giờ à bà sao ta giáng po để sao bà lị bọt thô và chi là tệ ta sẽ mang xa đi vọt thầm tệ bà nhà ta sẽ là vọt thầm tệ ta sẽ bút thầm bệnh bóng thà à bà sổ ta giang bó đi sáu nó xâm rập này rẽ chôn pro srei na đai ru nơ trâm tâm bà si mà đê ọt miên ca sạc xa riêng sâu ọt miên ca sạc đập ọt miên ca tân tình ọt miên ca mờ ọt miên ca trê ri ca đánh đau xa xùa ca cọt chùm nam tục ca bì cha rà nà vệ nhệ dây xùa sạc đáp bà thà ọt riêng ọt sâu bà lị bọt thô và chi rợt tệ riêng cây bó kê nâng chá tớ mình mê thà prạch nha thà thì cầm áo chê tình dô thà bê nà kà bà là anh chá tớ vầy anh chá tớ prạch nha nó vì chắc là chẳng mong vì tớ tạm vầy chẳng ọt đi prạch nha đi bà tớ tạm vầy thế nhưng mà thô bà nha đi vì tớ tạm vầy thế nâng là ngôn nó tớ là ngôn chẳng ta sạ mang xa đi vọt thân tệ bóng thà đuôi cô à cô kê châm vô sạch nhu vì mên cô chú à cô châm vô sạch cô cô ô xa lý à cô kì cặp sạch vì chẳng ràng ta sạch đấy nhúng phần là prạch nha bỏ vì ọt chẳng ràng nha cô ở đây chẳng ràng đây sạch chẳng ràng kì cặp sạch nhúng vì ọt vì ọt thơ cài cao hơn vì thông tầm miệt nhưng tôi bị bao ông ta ông ta từ 100 tháng ngày bánh nha ta sạch nó vọt tệ bàn tay prạch nha bỏ vì ọt chẳng ràng thì trong chẳng lạch nhắn nhóm cha nam mà nô bộ khá còn miền vầy cha hay prạch nha bỏ có được chắc là độ bị sao quạt tràn vầy rất là chắc đó bị sao của trạng chấm này là khá tiết miền vây chá thấy bàn tay là ngôn khắp quá tê cục ở đây ai là khá tiết miền vây khá mây bạch nhà chỉ là khá tiết vây khá mây rất là dạp bạch nhà ở miền này là ngôn khắp được nè còn là tha tam ca sẵn kết đòi chá đến nhóm mần ú cà nà bờ nơi khá mây bếch mần ai chỉ lưu trị địa bàn thì ai dụ tầm bộ bờ chá nắm đạch khát cào bộ bờ chá nắm là bờ tam thua nên miền này dụ cào bộ bờ chá nắm mần ai chá đang thua bàn này
bà chạp bình bờ chân nằm láng xa máy bà xa mốt ách miên đã trả đăng thò rư lơ bình đăng tử đó chỉ là nâng mà nốt đầy miên vây bình rư vây chạp bì mà phây phây pram phây ấy rư đô xa mà nâng ách ách nâng miên ca chỉ lưu chỉ lưu hình tạch bắn bờ nơi không ấy ọt đi vì xa mô đôi ca lên sau chỉ là nâng chiếng nhá phép lên lọ chả ơn nè nó mà ai chả lạ đi nhà bạn chỉ mình khá nhung ca nơi vì không ấy là ngông bắn đầu bây vì bình vây tức vì tây chỉ lưu chỉ lưu vì chẳng á đào chỉ đơn vì chẳng bàn tay mình đặt tha tham mà nút tay tay là ngốn này ao tập mình tay tay là ngốn ao tập chặt đang tập chặt mẹ này giờ khơi cô ở đây được non sọc giờ sọc này vậy đạp này mình ba mình score thom score arm score ấy không anh đang tha tham về chặt đấy bàn tay ao tập ra bài bài nhà và giảm phốt dây bường chẳng mà nô phụ khá miền thom bị bả láng vô khó ta lọp tha rương và sao phong phú tại tông rương vây này ao tập vây và sao đang ta ao tập vây chỉ đơn đang tập phong phú nơi không sao mai bé không biết này nhung nẹt lá cho từ đầu bé từ bốn tha nó hơi tha đôi về ranh chập priem mua về ranh chập priem nữa sao mai bóng miền priem này về ranh chập priem nữa cốt vô thạc luôn cốt và xa để xa sọ cốt các ba sò hay cốt ở dũng tra từ hồi đặc biệt cốt cho từ đầu bé man là bé nó mà cào từ tuổi cốt đặc biệt từ đó bóng công thơm đắng bóng mình cào từ tuổi đấy ok cái đại cả hai priem rồi cái đại cả hai tưng kì chập đá mới thấy sao mà nặng cô đóm bóng trên bố nơi mê sọ nơi mai nơi vây cũng lo mình phơ ca cao tập tua mình phơ nơi Angeli cam ca sầm pia mình phơ nơi Samay giờ cam ca lược tật ca cho bạch đây cho bạch trường ca bọ phật ấy chỉ đám đò mà nô chặt đôi chỉ dương chứ mình xóm đấy vô là luôn ấy ta xa đây xa với nhung mà nô chưa ra được chẳng ao thằng đường cha trên kia đấy anh các ba cả cha trên ai mày dương chẳng về làm bàn thì anh các ba cả cha trên anh vô thà vây nó việc thuê luôn quạt xa bạt thôi và tạm phật tới tam phật thà mệnh rừng phật đó nè lạch nhá bởi niệm mình sang hai bảo viết vì mình làm thì về bên thà ao tập luôn dương chắc các bà dương khu rồi là chơi đó lạch nhá về chơi đó mấy nè lạch nhá về men nơi lười khu đi men khu chơi lạch nhá chơi đó là khu cái pư vì mình chạy tàu rừng vây thì đâu phải priem nó còn miền miền nha nhung còn châu thì đâu priem có tha sao mà nãy cô đón chim mà nó xót chết tha bệ chi mà nó sọt chết hay bạn tha sọt chết còn trong sâm đai dâu tha thom bạn đá mà nó nữa bà kệ đăng khóc trời ơi ta khơi mà nó chạy màu vây chân những khuôn cái cào kề bà đấy cái từ sầm pia cái từ xô non cái hai cái ảnh chơi à sẵn anh cui thế này cui thế này chắc nữa chắc bật thể cha luôn mà đợt lộ ấy cái dây ông bà đấy và tại sao nạ cô đóm đi cui thầm đăng sọt chết nhạc lai vô chẳng nhôm ạ châu từ đâu lộ sập ngay còn miền năm nay thông nó còn thằng cha vào nó châu từ đâu lộ lọt từ đầu lỗ đại cái đầu từ tua lỗ khác tập khó vậy và phải anh cùng ghê tập ghê ao nó đẻ đẻ phong can khó can chặt bằng ao phong hoạch ca phong hoạch ấy phong tập ghê châu từ đầu lỗ giống vì lọt tập bàn từ tua giống tập ghê từ đầu lỗ ngã đây mặt bàn cầu từ tua mặt bàn đẻ đẻ tập ghê ấy ao lùm tôn hoạch này hoạch nó hơi giống thế chả có đau tưng mà để xa ấy để xa đứng thom vào vị bật lại chả lõm thạch luôn ấy nó chấm rá đây xa thở vây đây xa ta đây xa ta bòn xạ đây xa ta đầm nay châu từ đầu lâu lâu mình được tôi cái đầu này nhổ mà mang lọp chuột chưa đần chỉ phải xe nẹt miền trộm để chưa đần chẳng châu từ đầu lâu ta lâu mình rẽ tẹ ao lùm tôi đâu quát cho bài bọn bỏ quan cứ nơi lơ lâu rẽ tẹ này ta lâu cài vô chân ấy đang là chẹt po mau lùi cạn anh ấy pro ấy tham máu pí thom ở vị bà la cạn miền đỏ quạt còn vô đặc luôn quát và xá pro hai tâm được vơi nông bình trong ạ đôi tập priem nó cái chế pre tha mà nuốt sạch chết nó về bóng bóng top tha ta tha cốt bị cha ra ná priem á tăng pi ta tha cốt ra đăng máu bị cha na tăng pi pro một lô là họ đòi ao về chơi mà han ở ruộng sau phát sát tặng ngón cột tư tặng bốn ta tha cốt râu mình khơi nẹn na mũi đai ta tha cốt cua cầu từ tuổi thế đôi tha về miền côn được thoa là mỏ mà tha cốt cầu từ tuổi nữa vì ót tang sa mà nạ tang priem tang mía tang ấy tang tê và đa tang ngó ọt miến ọt miến một cô nào bây giờ tha cốt cua cào tụt phai cùng thôi anh chuẩn ly ấy sa mấy cái cam ọt miến tôi một với nhà priem bọn dây tam phật nữa mẹ chỉ cả ố đến dây tam phật một cô nào đây tụt tha cốt cào tụt tua phai cùng nữa một cô nó bọn con chị bay cái bàn phật phe trong dây tam vịt hôn pe sập rạp anh ọt cha giáng nói từ group này anh thao tiệm giáng bọn con chị bay cái bàn dây này giáng để tham viên tụt tua cho ông bán đi tụt tua cho ông bán đi ai ai tụi tôi giao ca group bị dương bán này đôi mình đục khâu theo chân ai kê group nhóm ai khâu sau pier bạt xa sau tôi chân đất sau chào sau nó không nong sừng cúng cho ai kê group bôi chi luôn này
kê mình sập kê mình ao nôm tôm cho tục đặt đại cả hai cái tiền vì ở xóm tự vì mình xóm cua đó cả với cả group tập điểm cột cả đại được PC bây ông prap tham rương này ai tha ta tha cột sọ chiết nó bị chia ca này dễ bọn này bắt mà hai chôn đời chơi lớn ca bờ kê pol tha ta tha cột ọt chiết cái pol vậy ông prap tha rương kê tha ta tha cột chiết mình ọt chiết ọt cả na sọ chiết nó giang men sọ chiết nó rô chiết cứ cam một cồn và thâu chỉ tì đầm rệt rô pa rom đại chỉ tì sa lan ta tha cốt lên cho chấm bẹ hỏi xâm lên đại chỉ tì bên chân ta tha cốt cốt lên là bồ đại lên cho chấm bẹ không rô on ngay rô cam một cốt clan thao ta bẹ thao mi rom ta tha cốt lên cho hỏi ta tha cốt chỉ một nụ ọt chuyện nhàng sọt chuyện nhàng hay con có tha ai bong xe xe mà mình dây tì tì làm dây mà đong nâng đại sai nhóm đại sa tha quan vô ta luôn quan bát sa đại sa vậy nhưng còn bạn ai sẽ đặt bệ bàn nó về con to và mùi phong từ màu phong bằng hành phó bằng thao ô mà nó thay thân ô thao tiếp mấy nơi lơ nâng nà nơi lơ rừng vọt bỏ thịt bạc sở phim chí nẹ và can thoa sở chả đất cha kia nẹ lạc bỏng nẹ chạy lệ nẹ chùi kê nẹ chùi kê nó rộp thay chì côn ở thoa bỏng nụ hay nâng bánh nhà có chì côn ở thoa bỏng nụ mùi tiết mà nó về phần xa phong phô chinh khí nế đáy xa nâng ạ hay bởi thao chinh khí có bỏ thọt ở nâng này chụy bộ sợi bị tha para chơi chẳng mơ thoa bộ sợi chẳng cao nhổm dây chọc sần mà dây bị đường para chơi đang tịnh đấy như đường para chơi bao nhiêu mình đấy nè kha tiết nhổm sông co thạc luôn ai đang bờ xa bông phu đây xa thà rụp sông phu này bộ đà ra bộ châm riêng bộ ấy nữa miền nam thạc luôn ai đang lơ kê lơ ái nhổm hai bộ đẹp đây là ngóng này khơi bộ đà ra bộ ấy bộ này mình rụp xa nó ta hai ta hôm kê hai được khơi mai bọc luôn thế mình phải khơi mai đi nhóm này khơi kê cho kê bọc họ tam mà này cùng Facebook đấy đã ra mô bị cà rê chứ mô bị thay mô bị ai mà đại bản dây đâu mà mát phong con là mô cho tam lên cho nó dễ bị xây xây pro pro châu từ hai lần quân nâng ảnh cho nên hai cái nạp bạc tiết nữa đấy cho nên ấy tiết từ xoay tới chấm tiêu nó anh vô co hoặc ca hay ấy kì ai đó bao kê mò nó dùng phong ấy phong khác đó sờ lọp tiệt hoàn khơi cái thảo tiệt mệt bộ này mà khơi yên thoải nhung mà đường bay mưa mưa cả sao bạc chưa bao màn đó bạc ban mà tinh mưa cả rồi tôi cho bạn ban nó bị cuốn say vía bây giờ mình khơi mai ở bây giờ tôi còn đang lo pana thứ mai anh mọc hao anh mọc hao căn bay căn tật căn ca từ từ chôn mai chôn ở nữa rồi thằng mai từ từ cài từ lọp một bình từ từ tôi giống mà đang lo pana đây mẹ ở sờ bài chợ pana thứ thế bởi thà được quan từ đâu để thà mẹ được nom và tê quạt miền opa cara chưa đang đò và tê giống này này dụ rộn mình tray rồi thà mình lột vì đã bỏ rồi chết này prai mình đất nam môi để lột ban thơ opa cara chưa đang đò sừng cúng nữa hay khôn anh có ban được tua bị giỏi bị nông phong vì xóm cô từ tua từ rẻ tẹ từ hồ cái chiều từ ao từ đất đây giống xóm à vì xóm cô là đây nhung tại còn mà vì hồ hai là hồ đội prai giống panani mà nô บัดซาโดยตะเคียนพ้องรอมเชียงรอมเชียงมันดังเราไกลทลายถนนตรงนาพ้องมาไงมาไงปูตะเกียอ้อยตะสบายนั่นตัวยางจนตะเตได้มันตอนเมียนเรียกแก่อ้อยเมียนหนุ่มเมียนเรียกแก่จนได้มันตอนเมียนหนุ่มเรย์อ้อยเมียนหนุ่มเรย์อ่ะจนได้กระโปรงมุ้งเวงสายจะได้กระโปรงเวงไทม์ตีนให้ซอแต่จนเชียดจะมวยเคียนตัวหนึ่งของประเทศทุกบ้านใจดุ่มเลยเจสเอจิมูลิตเธอการมูลิตเจสเอสเอดิท่าเปลี่ยนการแล้วบล็อกนี่มั้งmiền phải dạy đom hai chốn tức vì xong cô từ tuần chẳng mình đang chỉ xây đa ra xây mò bì kê nữa anh sợ xây xây mẹ ơi bên mình bật đau thế đó rồi rồi nó từ dùng từ ao từ vo cái ôi thà mà khởi được không mắc nó không mắc bền tên chết tơi rồi đấy thay con chẳng này nhung thay còn đa ra cái đây mò nó lục tức lục đầy rộng mơn nè cho hiền ngọt để xa từ mưa kia xa từ từ ao cao ấy kia nữa tình ca phong tình ấy phong ban kia từ tua luôn từ ao kia ơi sầm rạp nẹt cho chậm bẹt từ khung rúm vô từ khung ai vô từ khung ai chẳng ha đập bay vô tháp xa chạy tầm miền rồi anh xa phong từ ban kia từ tua luôn bớt sơn từ tơ không tì na miền na kia rẻ tẻ nó là khăng tơ nhiều mỏng nè à được khăng cạn nghĩ nè anh bị đám từ nè kia từ xa từ nó kia từ xa từ na của kia ruộng thò mà bị bả lá nó vô khâu vì mình đang thật lại thằng nào thọc thì mình tẻ tơ rừng rụp vậy nè chạy tầm miền là rom thằng luôn ai đừng phải sao chuyện kì
hay phụ nè con trông chết vô thay nè nó chỉ nè bà xa anh bị rụng đôi kê với on những cái mẹ nà ra chứ đó bê tên là dây con trâu từ ca pia nè nâng từ tiệt đầy từ hô còn chiêu từ xây từ xây phần mềm tên của bạn nhung à nâng cái hai tháng thom mà bị bà lạ đây nó dùng con khó nó mà nó mến thay nó thao tiệm đi xa rụng nông tê mà nó học rõ có ai chịu bận đất bàn mà nó rụp lõ có ai chịu bận đất bàn rụp lõ thơ cháu của miễn có cô có đấy à rụp xa rụp dân hán thơ cháu của cô à rụp ạc rõ tơ chia cháu nó có tầm miễn à rụp ạc rõ tơ chia bận đất có miễn à rụp lõ tơ chia bận đất có miễn vì là tệ tông rừng rụp tới nhưng mà rừng sập bọ vậy ta thật tệ tông rừng sập bọ tệ tông thì và là mình đủ hai ta thom bị bala nữa nhưng mà tham trong này dễ dàng khay nhom tha thom bị bala này cứ sập hiệp này chặt ca sầm quan khóc tập lập tập lần nhom tập lập tập lần bị lỡ từ cầu bị cầu từ lỡ bị chơi nhiều đám bị ạc rõ từ ló bị thao tiêu từ thay thân ố rồi có đây là ngôn bom mà đúng ra thao thom bị bala chắc ạ bơ tam bật tới ba nỉ dây đau ca son nằm mọt đọt trầm trời hà sao mà tệ bàn nhạt ba nỉ dây đây son nằm mọt đọt trầm trời nhúng rồi lơ lốn dương dây thà rồi nơi đây ca son nằm mọt đi miền mà nu miền sắt miền một cô miền pìa miền mặt đất miền ấy giống nè ba chỉ ca son nằm mọt đọt trầm trời nhúng mà nu rob tha thay thân nổ chiên khnề ba để xa thọ bảy tì muôi so chả đất cam hư sờ ទី២ចាកៈកាលះបងភាពជាអ្នកមានករណាមានមេត្តាជួយសង្គ្រោះជួយជ្រោងជនតីធ្វើប្រយោជន៍ដល់ជនតីនេះរាប់ថាជាគុណធម៌របស់មនុស្សនេះមនុស្សនឹងរាប់ថាប្រសើរជាងគេជាងឯងដោយសារធម៌ហ្នឹងដោយសារក៏ការប្រតិបត្តិបែបហ្នឹងឬថាប្រសើរជាងគេដោយបញ្ញាដោយប្រសាមពុទ្ធព្រះអង្គមានទាំង3យ៉ាងព្រះពុទ្ធវិសុទ្ធិគុណភាពជាអ្នកបរិសុទ្ធប្រសាមពុទ្ធប្រសើរជាងសត្វទាំងឡាយនិងទេវតាមេព្រមទាំងអស់ដោយសាររឿងភាពបរិសុទ្ធរបស់ព្រះហ្នឹងចំណែកទី2ប្រសាមពុទ្ធប្រសើរជាងសត្វទាំងឡាយដល់ចាគៈព្រះអង្គមានការលះបង់ធំបំពេញបារមីមកពីណាពីណីមកយកមកដើម្បីសម្ដែងធម៌បញ្ញុលគេគ្មានណាលះបង់ផែព្រះទេជីវិតចុងក្រោយមានត្រឹមតែមកដើរមកហើមានត្រឹមតែមកសម្បកហើយធ្វើប្រយោជន៍ដើម្បីជនដទៃរាប់តាំងទេវតាមេព្រំទាំងអស់ញ៉ឹងគ្មានណាមួយប្រៀបធៀបនឹងប្រពុតជាស្មើនឹងការលះបង់ព្រះអង្គបានទេញ៉ឹងបានជាគេនឹងគោរពបង្អោនទឹកចិត្តទៅគោរពប្រពន្ធព្រោះហេតុតែអញ្ចឹងព្រះអង្គប្រសើរជាងគេអញ្ចឹងចំណែកមួយទៀតព្រះអង្គបរិបូរដោយវិសុទ្ធបញ្ញាគុណសពញ្ញត្តញ្ញាណខ្ពស់ជាងសត្វទាំងឡាយដោយណៃនៃបញ្ញាបញ្ញារបស់ព្រះអង្គយកមកជួយយកមកជ្រោងជនតីបានភាពជាសពញ្ញោនឹងភាសាជាងសត្វលោក3យ៉ាងហ្នឹងខ្ញុំបើសិនតែនិយាយដោយសន្មតណាហេតុតែមិនត្រូវថាអញ្ចឹងព្រោះថាបើនិយាយតាមសេចក្តីពិតសត្វលើលោកនេះគ្មានការបែងចែកខ្ពស់ទាបទេនិយាយតាមច្បាប់ធម្មជាតិណានៅលើលោកនេះមានត្រឹមតែនាមមានត្រឹមតែរូបនេះដោយបរិមត្តតោងប្រស័យគ្នាតាមហេតុតាមបច្ច័យអានិច្ចំទុក្ខអនត្តាទៅរោគពៀលរោគបណ្ឌិតរោគប្រាជ្ញរោគមនុស្សល្ងងខ្លៅរោគថោកទាបថ្លៃថ្នូរគ្មានទេគ្មានលើគ្មានក្រោមគ្មានការបែងចែកខ្ពស់ទាបមានវ័យគ្មានខ្លីទេអាហ្នឹងបើនិយាយដោយបរិមត្តនិយាយថាលើលោកមានតែប៉ុណ្ណឹងមានតែធម៌ពីរនាមនិងរូបប៉ុន្តែបើនិយាយដោយសម្មតិនិយាយដោយការសន្មតឲ្យត្រឹមត្រូវសន្មតថាបុគ្គលដែលតាំងនៅក្នុងធម៌3សិលចាគៈនិងធិតិរាប់ថាប្រសាខ្ពងពោះជាជនតីមិនថាអ្នកនោះស្ថិតក្នុងវ័យអីក៏ដោយរូបរាងយ៉ាងម៉េចក៏ដោយពណ៌សម្បុរយ៉ាងម៉េចមានទ្រពអត់ទ្រពមានបរិវារឬអត់បរិវារក៏ដោយហើយមនុស្សថោកធៀបជាងគ្នាដោយធម៌បីនឹងដែរអ្នកណាប្រះចាកនៅសច្ចរិតកម្មភាពជាអ្នកប្រតិទុច្ចរិតផ្ទុយណាទ្រុសិលកំណាញ់អាត្មានិយមมันមានការលះបង់សង្គមរបស់ខ្លួនក៏មិនគិតប្រពន្ធកូនខ្លួនឯងក៏មិនគិតដល់តែមែនតើអត់មានបញ្ញាញាណងងខ្លៅមានមច្ឆាទិដ្ឋិនឹងរាប់ថាថោកទាបជាងសត្វដែលមានធម៌3យ៉ាងនេះជាការសន្មតដ៏ត្រឹមត្រូវអ្នកណាដែលសម្គាល់ថាបុគ្គលនេះជាបុគ្គលប្រសើរមែនព្រោះហេតុតែប្រកបដោយធម៌3ខ្ញុំអានឹងគេហៅថាការសន្មតការសម្គាល់ដ៏ត្រឹមត្រូវការសុសម្មតិសន្មតយ៉ាងត្រូវប៉ុន្តែមនុស្សដ៏ច្រើនមានធម៌ពីបលាស់សពថ្ងៃនឹងមិនដឹងជាស្អីជាស្អីខ្ញុំគិតមើលអ្នកខ្លះខំប្រឹងរៀនសូត្រលុយគាត់អីគាត់នឹង10 20ឆ្នាំសាលាបឋម6ឆ្នាំអនុវិទ្យាល័យ7 8 9 10 4ឆ្នាំថ្នាក់ទី11 19ណាដល់ពេលថ្នាក់ទី11 12 3ឆ្នាំទៀតបរិញ្ញា4ឆ្នាំទៀតអនុបណ្ឌិត3ទៀតបណ្ឌិតឯណាប្រមាណឆ្នាំបើទៀតរៀនរៀនឡើងក្បាលសក់ជ្រុះអស់លេងទីផុតទៅវិជ្ជាពួកខ្លះយកទៅធ្វើពេទ្យផ្សំថ្នាំប្រឡំបកៅប្រឡំបកៅអញ្ចឹងទៅគ្មានគិតអាណាងាប់អាណារੂអីទេ
miền lối chia bà lại bờ miền lối tôi ngọt à cọ vẫn ấy đúng không à mình đi group đấy nè nè kha riêng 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 tới cho từ hàng này nè sẽ bạc ọt bền thang hai tập luôn anh chỉ nè vô đăng hàng này sẽ bạc đang đầu kho đầu trai ở hai chỗ ọt nè ẹp ọp nè thông ẹp ấy dân tới vì nè chạy đây bộ lôi tới xì xâm nô xì tới cái thọc tiệp bình bình tốc nó trong này chả nó cà tròn chạm chả nó thọc tiệp đó miệng mà thay thano hai tập đầm này hai tập cà tròn chạm nó ọt tê lộn mình không phun cái gì quạt nó smart thằng nè sải tới nhung nè sải thay thano chiếc nè nè sải quạt mình sờ bạc bạc quạt đó à vậy na cái đây ao ta chỉ ca chia bạch chạy cái tê sầm rạp chấm dứt hai ta sao là bạn thằng áo ta chia bạch chạy cái tê sầm rạp chỉnh chấm sầm rạp bạc cọp hỏi bàn nơi phô của trộm chấm dứt hai ta sao là bạn thằng ngon thơ sái tung sái mẹ ơi bao nhiêu đó có miền sao là bạn đại tá mày đấy còn tung sái còn ban sái mua bình nhú mình sao là bạn mỗi này chia bạch chạy cái tê mỗi thằng ca bằng ca nơi phô phò mình này mình rằng nhẹ thơ pe thơ doctor thơ ấy phải kháng chữa bạc kháng ấy ấy có chia sao là bạn bao kê mày đấy bạn là riêng sao là bạn đang sao là bạn smart kia trong thang sao là bạn và predator đam bấy cả ba nơi phố của Paul nơi phố Paul đam bấy gì tại bản thêm vì lớn sao là bạn đang ở khơi nhà sạt tầng lại đang thay thâu thâu tiền tiền cái cứ thua bây giờ nè bởi nhôm tranh thua bệt tranh thua cừu tranh thua mê thiêu vị tranh thua bên đây đi cho cả nhôm miền được thua bây giờ nè bà một bàn đang bấy của bàn mùi đây miền ca là bóng nhôm chi bệt miền ca là bóng dọc lôi dọc cả từ tam năm từ tam ca chấm này tập lương bọc luôn hai anh ở cửa đó nè đại sọt sao ai thà bẩn thô bẩn thoi ban khoai khoai cho tập đạn đại cái đèn đó có chặt hai chỉ ca lẹ bong đại vị bẩn châu được không sao là bạn bọc luôn này đó thà thay thano đây nhung chỉ pe thay thano mùi miền lối tập dầu bà miền lối cái ao chấm pe sân rồi cô bẩn thô bẩn thoi prạ ca ấy giống nè mưa đâu giờ chặt tập đạn khoai khoai thì chỉ vật bom hà nội trường lối có bị thay thano được không sao là bạn đây nhung miền sài thôi nè tung sài cái miền sao là bạn bao kê đấy cái tung sài đúng nè rồi ẹt trái cái miền sao là bạn nè xong tiến ở tập bên tiến xong tiến có bên sao là bạn đấy bờ mình lược đầy xong bờ mình giờ đầy cho là món mà na cái ỏi sắp tập biến độ bay trong ca độ lôi độ cả nữa bờ sân trên nè tăng ngon nó bằng thay nơi thua tăng bay giang nâng na môi châu tăng non tới bàn khơi là thay thấu thạo tiệp tiền cái gì đòi sổ sao mà tệ và tại men pro thật chụp ấy hay lang được thông mới chết được bộ thế thạo tiệp đây hay nè đầu phi là hay là hán có thạo tiệp được cái gì sắp cái đường dần trong xung quanh không nè khá nhung cật mử riêng lên lăng khắp ba tập bệnh ó sao là bạn đây có riêng máu đâm bậy nó và cao là vốn nó và cao thả nằm bư xòm thả nằm bố xòm xa là chết kỳ mi và cao được bọc lành khai ấy dân màu và cao được cường tập bệnh xòm thì đẹp và lom và cư riêng ấy riêng khang vì chia kê nhầm nanh bằng cao có lộ bài nóng rô xì cổng hôn ấy dân màu mình thay thân nâu nha nhóm ọt tế hồi riêng của cô con đấy bẹt sao tập lại bẹt sao đấy nó viêm men thay thono prohai trầm tạc chạm cá chết không thì sao là bạn nó smart kia nhom smart kia là sao là bạn lớn lớn smart kia đòi thua mua cái cá xoay rồi được phục hồi sao là bạn ấy cái đòi crew cái đòi bẹt cái đòi doctor à say bẩn lì thì hiền mình tray đi cho ca mê phom mê khom rư tha nẹt sai nẹt chấm ca nẹt xa à vậy na đây kê và chạy cái tên na đây kê thưa tên nằm bay phục hồi nằm bay ca hộp trong một với những rob thay chỉ sao là bạn thằng nè rom nè chiến có miền sao là bạn bảo kê sao là bạn nó smart kia tại nhóm ở miền tây kia đấy còn tham mỗi bàn lôi tay mỗi bàn lôi chân sao là bạn na đây bộ cô cầm roi chơi hay cái trời ca chạm bạch bích kê có ai lôi chân từ sao là bạn na đây mà hai chốn đăng bàn nghỉ nghe mình chạm bạch chậm này liền về chân hay kê của chơi chân đấy ai bạn tay từ pan sao là bạn tao ngon smart kia đây thua tại mỗi đi cứ poke paul và predator đâm bay ca gì chọc đạm bay ai bọc cô đang ai thay thấu nữa bàn thay từ lơ sao là bạn bọc luôn nhôm trời miền thọ bay nữa nhôm thơ bơi cả đó nhôm miền prạ khai từ tour vì bàn tay đi chơi cá miền pi ra tha bị bán và tại nhôm miền phía thay thấu tôi không nóng à miền ca lẽ bong không nóng chui đi chui nô ca pia đầu chân tôi đạm chia bộ rót bọc luôn miền đằng sao là thọ miền sông sơn chi và thọ miền là chia sai cái bộ nhưng vì thuê sao là bạn bọc nhôm nó và sao từ tiền luôn nhôm của và sao từ tam đồng từ bạn tai men thao tại ban thơ thông thôi sao được phá thì mẹ đi nếu không biết nó tham ăn thì dây bản năng cho nhau này dây bản năng tục bê dây bị đường phía xa sắp mai là chạm ai nhận dây to tiền chạm bê cao tiền